Akuluakulu ndi zonena kuti mbali yakunotu tikagona ndi njala ndi chifukwa cha Airtel Money. Kampani ya Airtel Money akutipanga chipongwe choopsa kwambiri. Ifeyotu basi ndikuzapezeka zonena kuti takasaka ndalama ija kuchita kuketsera thukuta. Iwo ndikutinamiza kunena kuti tikayika ndi kuti kuna mbala yathu kuja ndalamayo iwo ayisamala, ndipo nthawi ina iliyonse imene tingayifune feyo ndalamayo tizayitenga ndipo sitizachitanso kuvutika ndithudi pena paliponse. Akuti mobile money ndalama zomachita kuyenda nazo ngakhale mu foni nkumatheka pena paliponse kumatenga. Madzulo ano tati tikaguleko ndi kuti matemba kuti mwina mwaketu tiphike basi ngayiwa ndikudyera matemba. Komatu zomwe zachitika fikani kumsika tapeza zonena kuti tikufunika titenge ndalama Airtel Money 5,000 kwacha osatinso ndalama zambiri ngati izo. Koma chikuchitika ndi chani? Zapezeka zonena kuti tikangotitu tsopano tipangetu madials aja kupanga mmene zimayenera kuchitikira kuti ndalamayo ituluke. Akupezeka zonena kuti akutipasa chimeseji china chake chikumalemba kunena kuti gateway out. Kaya kutero kaya gateway out. Ndiye kuti basi kunena kuti kaya ndi gate lotulutsira ndalamalo la phwasuka kaya chachitika nchani. Ndalama zija osatani osamatuluka. Mwayiona imeneyo? Ndalama zathu osatinso kuita kupempha ayi tikunena kuti izi ndi ndalama zathu. Mafunso kumakhala onena kuti chikuchitika ndi chani. Chabwino system imatha kufoira likhale dzulo timamvetsetsa, komano ndi kuti tsiku lina lotsatira lonso system ifoire ndi kuti tiyamba kufunsa mafunso chikuchitika ndi chani. Ndikufuna kunena chani kodi? Ndikufuna kunena kuti pamene mwatipanga tsiku limodzi timamvetsetsa kunena kuti zinthu zimatha kufoira. Izi zitu ndi zinthu zochita kupangidwa ndi manja, zimatha kuwonongeka nthawi zina zake, komano zikitike ndi kuti masiku awiri atatu timanena kuti tsopano mwayamba kupanga ndi kuti motayirira kumene koko, negligence kumene koko, nyasi za network ndi zimene zizi. And tinabweraponso mbuyomu kuzayiwaza Airtel yomweyi kunena kuti network yawo imangopanga zake. And nkhani iyi magayi inayamba I think inali wiki yatha ma days apitawo. Anazititumizira message makape amene wawa kunena kuti ifeyo ndi zonena kuti okondedwa customer tiwonjezeratu mphamvu za system yathu. Apalonjezera tayale kenako zotsatira zake mphamvu zija zitawonjezeredwa ndezawonjezeredwadi ndalama zijomalephera kutani kutenga. Dzulo ndavutika sonkhani zake zomwezi, lero sonkhani zake zomwezi. What is happening? Anthu inuyo tusimutithandiza pang'ono pomwe mwatayirira kwambiri inu mwatayirira. Ende mupanga zofoira rino. Mupanga zofoira. Izi sindesi zoona ya. Ndi zofunika zonena kuti anthu amene wawa kuti tabwesa makampani ina ake. Tibwese makampani ina. Tingatsiketu ifeto automatic hawa ndikupita ku makampani ina. Timanena tabweretsani titako mutayibweresani kunoku. Kula china MTN tabweresani kunoku. Kaya mubweresa ndi kuti kaya ndachina Vodacom tabweresani kunoku ife tizalandira amenewo. Ndipo tizapanga zonena kuti adzayaze mphasa ndithu adzakhazikike. Chifukwa mwina mwake competition ikachuluka ndi kuti anthu azipanga zolongosoka. Koma palibe competition ulapange zofoira, palibe china chonse chimene tingapange. Sitingatsike, sitingapange chani. Sangaluze makastomala, basi makastomala tikungoyenera tisolve mmene zilire. This is not fair. And now kuyipa kwake makape sakubweranso ndikumafotokoza kunena kuti system yaonongeka pepani kwambiri kapena nthawi yakuti system ikhala yaonongeka ndengati mafuna kupangiratu zopanga zotapangira ntoni panopa mukuona ndi zimene zizi. Timafunikira zonena kuti azipereka at least manotice ngati amenachi. Ndi kuti ife sibwezi tili mu studio busy kumajambula kulekoda chani bwezi ndi kuti masana adzathamanga ndikupita kukatenga chani kandalama. Koma trusting kunena kuti lero ziyenda bwinobwino china chiyonse chiyenda bwinobwino zomwe zachitika ndi chani. Chomwe zachitika wapezeka zonena kuti basi tunde kutuluka madzulo ndikapeza system down. Nanga ifeyo ndi tikadyano chani nosopa. Tifuna tikagule ndiwo kaife. Inutu mabwana inuyo kodiso ndinu mabwana so makape inuyo ndi zonena kuti mutipanga chipongo. Sikufuna ife tikagone nosopano ndi njalani. Wina lesende kuti basi ino ba agent pa jikungodzadza anthu alise kumangodandaula. Here gateway wabweraso. What are you doing, you guys? This is not fair. Magaya ati ene at least I think I've not heard anything kuti zachoka kuti ene. Koma ife ndaka dola kamene koko otiponyera ndekuti kutani. Atiponyera ku Airtel Money. Kene kuti zivutika so zonchi kuvutika kunena kuti kandrama kachekatani katuluke. Hadid bine mwina inali TNM bwezi tokukamba ndekuti zankhani zino. Koma apato kukamba za Airtel.
tili ndi unduna umene umayang'ana za information. Ma network iwa ndi zonena kuti ali pansi pa unduna umenewo. Shadrack Namalomba. Abwana tikuwuzeni musamakhale pansi ndi kumaopsezano anthu apa TikTok, pa Facebook komanso ndi kuti pa YouTube. Tithana nanu inuyo chane. Tipanga control social media imeneyi yofunika ipanga control. Tapangani control nkhani zizikaya. Amuri muzipanga nkhani control nkhani zofunikira muzilimbana so pano ndi anthu apa ajena apa Facebook, apa YouTube ndi apa TikTok. Talimbanani ndi anthu awawa nkhani zimene zimafunika zizikonzedwa ndi zimene zizi. Apa ndi kuti ma business amakhala foiliratu. Tikukamba zonena kuti yayi kandalama kwefe timafuna tikagulire matemba chan. Of course tikhoza kwanisa kugona ndi chakoma mukuzoka zonena kuti no ena aka amafunikira apange ma transaction atumize zindalama zochuluka ndi kutumizirana. Koma sangatumizirana sangapange ma business ina just down. Simutithandiza inu basi ndi apa patiluza ndi tipeza ma customer ena tipezekana anthu ena amene atithandize inuyo basi business yakukanikani. Mwaona guys, tapangani fix zinthu ngati zimenezo. Ese zikugwera pasi pa unduna wanu. Unduna basi nkhani zingokhala yone kuti tiopseza anthu abja apa TikTok, apa Facebook ndi apa YouTube tithana nanu. Chifukwa chonena kuti mukutipasa pressure chani. Zeti ziona ndi zimenezo. Inuyo nde muzitolereso nanu. Muzitolere inuyo. Kumene koko simutithandiza. Ende munayankhula nthawi imeneyo of course tinabweranso feyo ndi kuzapanganso backup tinapanga backup magaya amene wawa achinana Namalomba amene atanena zona kuti yayi tipanga zone kuti bwerese network ina chani tibwera ndi moto network ina fana anthu amene wasakutithandiza yatewo aline musatithandiza mukapana tibwesa network ina zili patino zimene zija osamangoyankhula pakamweya osamangoyankhula zizioneka ndi action. Why can't you bring the networks? Kodi magayo ndi zone akana magaya MTN akana magaya ndekula Telkom akana. Telkom ili ku Zambia, MTN ili ku Zambia, ili ku South Africa, ku Nigeria iliko, kali kodi ku Kenya ilipo. Mukuonena kuti international company ngati imene ikali pene ndikuti kubwera kuno kumalawa ikoza kubwera as long as ndikuti mwakambira naye fanda ndi amene opo yo yapeza business ikatero. Tabwesa ndi magaya ngati amene I think aliso ndikuti ndika system kawo kama mobile money azatithandizira zina ndi zinazo. Otherwise magaya wasakutithandiza ndeikhale tsiku lakenso ngati la dzulo yomwe inali ngatinso holidays. Magaya inali runyetsa osati masewe. Banki nayonso taoniso atakublockera account yanu chani ID yanu inafoira ndefo yonena kuti inadusa expire date basi ndeta ibloka mupite ku bank kwene tsiku limene lolo sagwira so ntchito ife tikufunikira ndikandalama ndekuti sitingapanga zina chichonse magaya. Kunali tikuvina ndengati tunguli basi kumangozunguliratu mwayiona even mabanki not one magaya. Let's be honest my guys, tithandizeni ababa otherwise ndekuti fe kukuikana amene baba tinakuikirani kuti muzikonza mavuto ngati amenewo. Pamene mukulephera kukonza mavuto ngati amene wawo ife tizamba kudabwa zonena kuti ndi pamene popo mwamukhalapo mupanga chani kodi mufuna muzingodya inuyo muzingosangalala. Tinakuikani pamene popo kuti mukonze mavuto ngati amene wawo. So fix these problems tisamveso mawa zonena kuti gateway down chani external application down zimene zozo sikugwira. Sitikufuna timveso zimene zozo ya ife tikufuna timve zina. Sausiret akuti